Topa'n i worship makaite a thakin ah thupha hong piaksak in ah sathau hong nilhsak ta hen. Kum lui sangin ah kum thak ah Topa'n hong zatsak zaw lai ta hen. Tua bek hi lo, amau teng bek a mai-ah Topa muhna ah gamlumsak lo dingin ah ei zong tun kipawl lai ding hi hang. Na kici vo guai, worship makai teng bek hi lo, ei zong kipawl ding na kici vo guai. Amen. Biakpiakna ah pawi en om lo in ah i vekpi in ah a kibang hi hang. Halleluiah. Na kici, pawi en om nawn lo ding kum thak ah na kici. Amen. I vekpi in ah Topa mai-ah kiphah ding, kiphal ding, kikhung ding, kipiakhia ding. Amen. Halleluiah. Halleluiah. Khai guai, deih phot in ah khut beng in ah Topa tawh pahtawina pia dih ni leh. Amen, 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 amen. Halleluiah. Lungdam bawl i cih pen, lungdam bawl hun a diakdiak December kha pen ei a dingin ah tuampian tawh kibang hi. A ni a kha a thupi hi lo in ah, zanin i gen pak mah bangin i Topa Jesu leitungah hong pian, numei hangin ah mawhsakna khempeuh numei sungsuak, numei suan mah in ah beisak ding cih Pasian ngimna tawh kizui-in Jesu a tapa neihsun Topa Jesu hong pian hun phawkkikna ahi bek tham lo in ah a diakdiak kum lui le kum thak khen hun hi in ah, kum thak a, kum lui a ding lungdam koh hun le kum thak a ding kigin hun zong hong hi ahih manin ei a dingin ah a khiatna tuampian tawh hong kibang hi. Tuni-in hih bang dan hun pha sungah Topa'n cidamin hong tonpih i biak i Topa'n minthanna tang ta hen. Khai guai, tuni-in hih lungdam bawl hun mah paulap kawm le kum lui a ding lungdam koh, kum thak a ding kigin kholhna in Thuciam Lui panin ah Late nambat 23 mun khat simkhawm leng ci-in ah kong zawn hi. Late labu 23na, a neu 1, tua sunga gual neu 2na pen, a bina pen tuni-in ah bulphuh leng ci-in ah kong zawn ahi. I version kibang lo ding a, kei a pen 1977 kum a kitei masa sung pan hi ding ahih manin khatvei kong sim ding a, nang zong nong kenna Lai Siangtho bu mah na en inla, a version kibang lo, a kammal zat kibang lo ding ahih manin a kibat loh nasa na na ciamteh in, ahi zongin ah i theihkholh ding ah kammal zat a kibat loh hangin ah a cihnop kibang hi cih ahih leh i mangngilh lo ding, tua ngaihsun gige in ah na na ciamteh un ci-in ah a masa in kong theisak masa hi. Ken 77 kum a kitei masa sung panin ah, a masa in ah 1 panin ah hih Late 23 pen 6 dong a phak ahi in, i neu tung pan kipanin ah et loh sa in ah i cih theih sa hi a, tun khatvei a gingin kong sim ding ahi. Nang version tawh na na et kak kawm lecin, na na en kak kawm lecin cih kong zawn hi. Late nambat 23 a neu 1 pan 6. I bulphuh ding taktak ahih leh a neu 1na a gual nihna ciuciau hi ding hi. Ahi zongin ah a vekpi in ah sim masa ding hi hang. Topa in tuucin banga kei hong cingpa hi, ci hi. Bangmah ka kisam kei ding hi. Bangci-in ah hong cing a hiam cih leh a nuai-ah a banzomin na na gensuk a, lonona ah keimah hong lumsak a, tui kiangah kei hong paipih hi. Ka nuntakna tha hong dimsak a, ama min adingin thuman lampi-ah kei hong khai hi. Lam khial lo dingin ah hong makaih Topa'n minthanna tang ta hen. Bek tham lo in ah a banzom ah bangci-in ah a nasia zaw in a kan zaw in ah Late siapa in na na gen a hiam cih leh, nuntak lampi a suk a to, a sang a niam ah bang nangawn kituak thei a hiam cih leh sihna limguampi sung nangawn a kinawk hi in, tua bangin ah sihna limguam sung nangawn ka nawk hangin siatna ka kihta kei hi, ci hi. Kihta lo ci dih nei guai, khat, nih, thum. Lau peuhmah lo na kici vo. Amen. Bang hang hiam cih leh kei tawh nang nong omkhawm. Kei tawh Topa omkhawm ci dih nei leh, khat, nih, thum. Kei tawh Topa, khatvei lai. Kei tawh Topa hong omkhawm, khatvei lai. Kei tawh Topa hong omkhawm. Bang hang hiam cih leh kei tawh nang nong omkhawm hi. Na molhtum le na ciangkhut in kei hong lungmuangsak hi. Halleluiah. Na kici lungmuang ding ci-in ah khat le khat na kihopih vo guai, tha na kipia vo. Amen, amen, amen. Bangzah takin ah lungmuanna hong pia hiam cih leh, tua Late 23 pen kah lei bangin ah a dawldawl a, a na kah toto in ah climax hong tung ding hi ta, a thuat a thei hong tung ding hi ta. Sihna limguam hong nawkpih, hong lausak lo, a molhtum le a ciangkhut tawh hong lungmuangsak. Tua pen kah lei dawl khat hong kahto leuleu in ah, bangzah ciang dongah hong lungmuangsak zen a hiam cih leh, a neu 5na, ka galte omna ci zen hi. Galte mai a nawk laitakin, guai, galte mai i nawk laitakin ah lungmuangin a ihmu thei om dia? Kiom lo hi. Themkhat bek i lau loh phamawh, i venga bomtang puakkham i zak bek nangawn pen sunkhua-in i lungmuang zo lo hi. Kawlgam i khuahun. Ahi zongin ah tun Late siapa in ah Topa in kei hong ompih in ah ama molhtum le ama ciangkhut tawh hong lungmuangsak, bangzah takin ah hong lungmuangsak a hiam cih leh, ka galte omna mai-ah kei a ding om hi diat bek hi lo, an hong lui ci mawk hi. Sabuai hong phahsak ci zen hi. Galte omna mai-ah an ne cih pen om ngei lo hi. Topa in tuni-in galte omna maisan nangawn ah nang a dingin ah sabuai hong phahsakin an hong luisak hun hong tung ta hen. Ka galte omna mai-ah kei a ding an hong lui hi. Tua bek tham lo, ka lu sathau nong nilh a, ka hai a dim let hi. Lu sathau nilh cih pen tun tak ciangin i vekpi in ah nuntan kikim ta ahih manin ah a khiatna nei lo tawh kibang hi. Ahi zongin ah tanglai nuntak a theizia a theite a dingin ah hih pen na na thupi mahmah hi. Mi kim in sathau lunilh zawh nei lo hi hang. Mi kim in, inn kim in ah lu sathau nilh zo loin, sum nei sum hau, kumpi inn sung le milian mipite inn sung bekah lunilh sathau om hi. Ahi zongin ah tun Pasian in a kep manin ah a lu sathau kinilh ci hi. Tunin milian mi thupi in hong bawl i Topa hi. Halleluiah. Kuate mai nangawn ah hiam cih leh, na galte mai nangawn ah milian mi thupi in hong bawl lai ding hi zen ahi. I Zolai sungah sathau nilh cih kammal bek kizang a, ama kammal bulpi a tak ciangin ah nilh bek hi lo hi a, i guai, hong sungsuk cihna hi. Halleluiah. Lunilh sathau nangawn inn kim in a kineih zawh loh hun lai-in nang na hih leh na lu tawksak ding a, tawk bek hi lo, na lutung pan na khepi muk dong hong sun lai ding ahi. Topa in hong sun hun tungsak ta hen. Um a sun, beel a sun a bat hun hong tung ta hen. Khut bengin ah Topa tawh lungdam ko khawm ding hi hang. Ka galte omna mai-ah kei a ding an nong lui, ka lu sathau nong sun, nong buaksuk, nong nilh a, ka hai a dim let hi ci. Khai guai, ka hai a dim let hi, thum vei ci dih ni le, khat, nih, thum. Ka hai a dim let hi, khat vei lai. Ka hai a dim let hi, khat vei lai. Ka hai a dim let hi. 2021 kum sungah a dim a om leh Topa in 22 kum sungah letsak ta hen. 21 kum sungah a dim zo lo a om leh 2020 kum sungah dim bek hi lo, letsak ta hen. A dimsate let ding a, a dim nai lote zong let veve ding ahi. Halleluiah. Khai guai, ka hai a dim let hi, upna tawh pulak ni le, khat, nih, thum. Ka hai a dim let hi, khat vei lai. Ka hai a dim let hi, um takin ah ka hai a dim let hi na cih ngamzah nang a hi ta hen. I pulak ngamzahzah Topa in kum thakah i manawh i thupha hong suaksak ta hen. Ka hai a dim let hi. Hoihna le hehpihna in ka khan tawntung ci hi. 2020 kum bek hong hi lo ding a, leitungah 70 na nuntak leh na kum 70 a cihna hi in, leitungah khansau in kum 100 na nuntak leh kum 100 a cihna hi lel hi. Na khan tawntung ci hi. Na kiphong vo, khan tawntung ci lususu lo na kici. Amen. Kum 70 a nungtate a dingin ah kum 70 amah khanciat hi in, kum 100 a nungtate a dingin ah kum 100 amah khanciat hi pah hi. Hoihna le hehpihna in ka khan tawntungin hong zui taktak ding a, Topa inn sungah ka om tawntung ding hi. I sim hih kamciam in tua kum lui mangpha khakin lungdam koh i neih laitakin kum thak a ding i kiginna zong hi henla, thupha kiphungvuhna Topa in suaksak ta hen. Khai guai, tunin a vekpi in ah gen man lo ding hang a, tang khatna gual nihna pen a bulphuh nuam hi. Khatvei kong sim kik ding ahi. Late nambat 23, tang khatna, tang khatna gual nihna na pha in a gual nihna pen hi ding hi. Gual khatna pan kong sim kik ding ahi. Topa in tuucin banga kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding ci hi. Bangmah ka kisam kei ding. A um ngam tengin ci dih nei guai. Bangmah ka kisam kei ding. Hih pen Pasian kammal humop hi mawk ahih manin ah, kei a ding, ka innkuan a ding, ka zi ka ta a ding, ka bangkua a ding hi i cih zawhzah khatvei pulak kik dih nei guai, khat, nih, thum. Bangmah ka kisam kei ding hi. Topa in tuni-in ah hih kamciam a thakin ah hong tangtungsak ta hen. Gual masa zaw pen statement ci-in ah a gennop thupaipi, thukong honna, kam honna in ah hong gen. Topa in tuucin bangin hong cing cih pen a statement, a gennop thupaipi, kam honna hong gen hi limlim hi. Topa pen hong cing hong kem i tuucing muanhuai ahi. Kammal bulpi a i et tak ciangin ah a kammal bulpi ah tuucing cih kammal tawh plus bang na kigawm hiam cih leh hong makai cihnopna zek zong ahi. Bang hang hiam cih leh tuucin le bawngcin kibang lo hi. Sialcin le tuucin kibang lo hi. Gancin mawkmawk le tuucin kibang lo hi. Bawng i cin ciangin a nung panin a kihawl hi. Ahi zongin ah tuu a kicin ciangin ah nung pan kihawl thei loin tuu i cih pen bang hi tak guai, near sighted i ci hia, a nai bek mu thei in ah a gamla mu thei lo. Ahih manun ah a nung panin ah pum hawl mawk leng amah gammang hi. A gal muh thei lo, amah a mit thanem ahih manin. Tua ahih manin ah tuu a kicin ciangin ah bawng hawl a kihawl thei loin a tuu mai ngiat ah eimah dingin i khetul ki-ensakin, i khetul ki-ettehsakin ah lam a kimakaih. Ei paipaina amah hong pai. A zenzenin a khetul neipa ken dangah a kiat leh a tuu tengin zong a banban zui a, a kia hi ve. Tua ahih manin tuucin le gandang cin kibang lo hi. Gandang i cin ciangin ah a nung panin ah hawl hi hang. Tuu i cin ciangin ah a mai panin makaih kul hi. Tuni-in ah Topa pen hong cing cih liliai bek hi loin ah hong makai cihnopna hi. Tua pen ah Topa pen hong cing ding le hong makai dingin i neih takteh ama khetul nung enin zui-in ama paipaina, ama makaihkaihna i zuih tak ciangin ah a banzom ah tun gual nihna bang thu hong gen a hiam cih leh result a pia hi. Bangmah ka kisam kei ding cih result solution pi khat hong piang hi. Topa in ah bangmah kisam lo dingin ah tuni le 20 le kum sung hong makaih ta hen. Ama makaihna nung a zui zo dingin zong Topa in kha pilcimna hong pia ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Topa in a thakin ah thupha hong suaksak ta hen. Gual nihna, bangmah ka kisam kei ding. Hih pen a viguai tuni-in ah i ciahpih ding i deih. Bangmah ka kisam kei ding ci hi. Kei ding ci hi. A bu in ah Lai Siangtho bu, a bu in hong puate in ah a kei cih pen na ciamteh le uh cin. Bangmah ka kisam kei ci hi. Kei cih ciangin ah bang, bangmah ka kisam kei cih ciangin ah bang a cihnopna. Negative sentence. A nyin wajah kici in ah nialna pen a gen ahi ve. Nial ding, nialna thu a gen ahi ve. Tua leh guai tuni-in i nisim nuntakna ah bang peuh i nial zel a, i nial khak pawlkhat om in, i muah khak pawlkhat om hi. Ahi i muah takteh ahi mah piangin, a sia i muah khak takteh a sia mah piang hi. Tuni-in ah i nial khak zahzah hong paisan ding a, i muah zahzah in ei hong zuan ding. Late siapa in Topa pen ka tuucing hi cih a telna panin nial ding pawlkhat le muah ding pawlkhat hong khentel thei hi. Tun ama nial masak pen bang, bangmah ka kisam kei ding ci-in ah kisam cih pen nial hi. Amen. Na kici pah, kisam cih pen ahi ve, i nial ding na kici. Halleluiah. Halleluiah. Tua leh guai tuni-in ah US a teng pawl i lelh penpen bang, kisam cih ahi ve maw. Nipi ni nangawn biakinn pai zo lo a overtime ah i tai lanlan. Siate upate muh ding lah lau kawm, hong phawk ding lah lau kawm. A bang ahi a tua zah i buaipih. Bill piak ding kisam. Inn man tui man piak ding kisam. Kisam ci ahi ve. A zin a tuni-in Late siapa in tua kisam cih limlim pen bang, kei ding ci-in ah nial hi. Bangmah ka kisam kei ding cih pen nialna hi. Na nial ngam ding kisam hi. Tuni-in ah nial tuakte nial ding hi hang, muah tuakte muak ding hi hang. Thupha i cih pen i muah zahzah ei lamah hong pai ding a, i nial zahzah hong makhelh ding, hong paisan ding hi ziau hi. Tua mah bangin ah thusia lasia zong i muah bang le i muah zahzah hong pai ding a, i nial zahzah in ah hong nusia ding hi lel hi. Tuni-in ah nial ding pawlkhat om a, muah ding pawlkhat om hi. Na kici pah, na leng la do, na zin do kithei na kici. Natna na nial kei leh natna in nang hong zuan ding. Zawnna na welcome leh nuamtak amah hong pai ding hi pah. Tuni-in ah nial ding om in i muah ding pawlkhat om hi. Topa pen tuu bangin hong cingpa hi cih Late siapa in a telna tungtawnin a nuntakna nial ngam pawlkhat hong nei hi. Nial ding pawlkhat hong tel hi. A nial masak penpen in ah kisam cih pen hong nial hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. Topan thupha hong pia ta hen. Tua leh Late siapa in ama nuntakna ah kisam kei ding a cih takteh bangmah sam nawn lo takpi maw? Ei sangin ah kisap hau zaw pa hi a, gamlakah galtai-in a na bu pa hi a, ama galtaina munah single housing om lo. Ama galtaina munah welcome money kipia lo. Ama galtaina munah food stamp om lo. Lei kawhawm lakah a mi 300 teng ama khut tawh a vak kul hi ta. Cihmawh gentheihna gamlakah a galtai pa hi a, ei sangin ah kisap hau zaw thei kha ding hi. Ahi zongin ah sam ing cih feeling limlim aman a nial ahi. Amen. Kawlgam i om lai zong guai kisam. Gam nihna i om lai zong kisam. Gam thumna bekah tua kisam cih pen i nial sam ken a kici. Amen. Amen. Gamlaka galtai pan zong kisam cih pen nial ngam hi ven. Tuni single housing tawh om lenlen kei, kisam cih ni loh pen tuni nial ding hi hang. Na kici, na mawtaw tuan zong ana na kici. Halleluiah. Halleluiah. Praise the Lord. I husan a bei ma, mi tangtang nih a sit ma, sap bei ngei lo ding ahi. Himah taleh Late siapan sam ing cih feeling, tua ngaihsutna le tua khanyu-cet, tua upna, tua banga kingaihsutna pen a nial ahi. Tuni nial ngam ding hi hang. Kei dam keng, kei ngap keng, Topa adingin a kei hi zo keng cih pen nial ding hi hang. Kisam a kici tawh a negative. Amen. Kisam a kici tawh a noh le khana teng tun nial sawm ding hi hang. Tua pen kum thak sung i nuntak zia ding hi ta hen. Leitung nuntak i cih pen i nial kei leh i nial loh zahzah lungkim cih om ngei lo ding. A tawpna ciang maw guai, a lungkim thei lo khat adingin vantung gam zong kicing nai lo hi ei, sap om lai veve hi ei. Ka neu lai ka veng ua zukhampa a kiciam nuih dan ahi ve. Zu nek ding bek thei lawmlawm sam ahih maninah, zawn pia zawng ahih maninah a tawpna teci a tak hi ken ci a kigentehsak hi in cin. Vantung mi inah hehpih huai sa lua mahmah inah vantung gamah ciahpih ci. Vantung gam nopcitna teng, kham kong zing teng, lak nopcit dan kal khat dektak vantung gamah tamsak inah a nuam thei penpen a bawlin a duhduh a deihdeih khut mesai hi ziau. A deihdeih vantung miten puak ziahziah, sapna khat beek om lo. Kal khat petmah vantung gam a hoihna le nopcihna, hauhna teng, thupina teng a zep, a cepkhia tak, a velkhia takteh tua vantung mi in hong dong ci. Hei zukhampa, vantung gam na ut hiam? Ut mawk bah lo ding maw? Ei, tua hi leh tun na pianthak uh phamawh. Piangthakte bek hi vangam a ngah ahi ve. Aman zong ngaihsun dela kei sam. Tua hi leh vantung mi aw, kal khat sung vantung gam nuntak ka vel lakah a kisam khat beek om kei. Na khempeuh khut mesai hi lawmlawm sam napi in a tawpna ka pianthak dinga leh khat hong dong nuam ing ci hi ci. Vantung mi pan bang hi lai ahi a nang nong dot nop? A bang ahi a vantung gam hi za vel gen na tel uh bang. Vantung gam kal khat sung a suk a to ka vakvakna bongsai mu kei veng aw ci. Zusai mu kei veng aw ci. Vantung mi bang pen thaltu dektak ci mawk ahi ve. Zu ci a zak bekbek pen dawn nai lo, a gimza nai lo pen vantung mi bang am kham dektak phial hi tuak ahi ve. Ei mawk mawk. Vantung gamah zu peuhmah om cih gen lo, a min zong kilo lo. Vantung gam dictionary sungah zu cih om lo. Pasian zakin pau kha kawh, pau kha kawh, tua peuhmah vantung gamah kizang thei lo a cih leh, tua hi leh kei ut hiau kei ngei hong kha kik o ci hi ci mawk ahi ve. Zingsang hong khon lawh takteh a lupna phenphan i pisia lak pana hong khang lo kik ci, a kham kong zing teng om nawn lo hi ta. Lungkim thei lo khat adinah vantung gam zong sapna khat mah na om veve ding ahi. Ahi zonginah a lungkim thei khat adinah i zing thawh bek zong Topa min phatna hong suak ding ahi. Halleluiah. Ngaihsun pah kik ute naute, tu zingah i thawh pen khuavak man a tho hi lo hi hang. Khuavak simin a tho ding hi leng leitungah population nak tam di ve hang. Khuavak man a kitho hi loin hong phong khat om ahih man hi zaw hi. Tunin, tuni-a ni khat i nuntak theih limlim zong lungkimna lampang paninah en ni ci leng lungdam kohna ding vive ahi. Tua man guai i pansan ding hong hilh na hi gige. Late siapan pansan lak dan na na siam hi. Sam cih lampang panin ah pansan a leng David kan in ah sap cing lo mi, a hin gim mi om lo thei kha ding hi hang. A kumpiza i et tak ciang i en hangin ah a kumpi inn sungah a en huai lo tampi tak om lai ahi. A galdohna kuaman eng lo ding hi hang. A galtaina kuaman eng lo ding hi hang. Si le nai tawh khitui luang a om kuaman eng lo ding hi hang. Ahi zongin ah aman tua kisam cih pansan pen nial ekin Topa hangin ah na khempeuh kicing, ka hai dim lep cih lam aman hong teel hi. Praise the Lord. Tuni i pansan teel siam ding hi hang. Zingah thai-ah kum lui mangpha kha in ah kum thak a muak ta ding hi. Kum lui sungah i sapna teng gel ni ci leng, i sapna teng gual ni ci leng, i sapna teng sai-in listing bawl ni ci leng, nang a maw kei a kua meisau zaw ci kidem ding bek om ahi ve. Ka pa meisau zaw mah hi ve. Ahi zongin tunin tua bang peuh meisau zaw kidem lo ding hang a, tu kum sung i lungkimna bang om, Topa min i phat nading bang om cih lampang panin pansan la ding hi hang. Tua ahih leh 2020 le kum zong lungkimna hong tam ding a, lungdamna, lungdam kohna hong tam lai ding ahi. 2021 ah pansan i la khial phial zongin i manawh kum thakah pansan lak siam ding hi hang. Kahna teng mangpha khak ding hi hang. Dahna teng mangpha khak ding hang. Hehna teng mangpha khak ding hi hang. Maisak zawh lohna teng mangpha khak ding hi hang. Lungkim zawh lohna teng kei ding hi ci-in ah nial ding hi hang. Halleluiah. Kisam cih pen a kinial ahi. A nial zote nuntakna lungkimna tawh hong kidim ding hi ziau. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. 2020 le kum sung pansan lak a siam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Tu laitak pen ei nitumna gam lam US gam a dingin ah sun khuavak laitak ahi ve. Ahi zongin ah tu laitak innkuanpihte Kawlgam a omte phone va set leng dih diu cei, ei ihmut nuam a mang nuam lai zang a hong ci ding ahi ve. Zan ahi ve tu laitak. Tua leh guai, leitung i cih a mial hi zaw maw, a vak hi zaw? Ei a ding a vak hangin amau a ding mial ahi ve. Tua leh leitungpi pen a mial ci zaw ding maw, a vak ci zaw ding? Ei pansan hi ziau lel hi. A mialna lamah na om leh mial a, a vakna lamah na om leh a vak hi lel hi. Tunin khuavak sungah hong teng ding na hi. Khuamial sungah na tuttut lai leh tua ciang mah hong hi ding a, khuavak sungah nong ten leh lungdam kohna hong tam ding ahi. Late siapan hih thusim thei ahih manin kisam cih tua a mial pen kei ding hi ci-in ah nial hi. Kisam kei ding ci ni guai, khat, nih, thum. Khat vei lai. Khat vei lai. Kisam kei ding cih ciang nialna hi. Bang pen hiam a nial? Tua a mial lam, kisam lungkim om lo, kisam lai tua ci lai cih teng pen i nial loh in ah taikhia ngei lo ding hi ta. Tuni-in a mial lam pen nialin a vak lam panin ah khuadak ding hi hang. Nipi ni biak kikhop bek zong maw guai kidawm, khuamial sungah na tut leh mial ngaungau dingin pulpit lam bang pan hong mial ngaungau ding ahi ve. Hong zawl mit pian na vua leh guai, mial ngaungau ahi a. Tunin biakinn kikhop bek zong maw guai, a vak lamah tu leng a mai-a naupang khat a diangah a awng bek zong ei a dingin a thangahna hi den kei lel hi. I khuadak i pansan lakna tawh kisai lel hi. Tuni-in i sungtum pusuan ah pansan lak dan siam ding hi hang. Lungkim takin ah 2021 mangpha khakin lungdam takin ah 22 muak khawm ding hi hang. Bangmah ka kisam kei ding hi ci ni guai, khat, nih, thum. Khat vei lai. Khat vei lai. Bangmah ka kisam kei ding cih ciangin ah bang? Nialna ahi. Tuni-in ah nial ding bang, muah ding bang cih khen thei ding hi hang. Late siapan hong mialsak ngaungau thei ding thute nial sawm ta hi. Praise the Lord. Tuni-in ah Late 23 pen kam ngah Lai Siangtho bekah, i kam sung bekah keng loin tun hih tengah keng ta ding hi hang. Amen. Amen. Bangmah ka kisam kei ding hi ci zalzal pongmawk lo ding, tun nial sawm ngiat ding hi hang. Tuni-in Late siapa tawh Late 23 a sa hiauhiau thei ding i kum thak maban Topan khuavak hong tan ta hen. Khatvei sangsia khat in ah sangkhan sungah tui thawl khat hong kengin tua sungah tui hong sungsuk hi. Bangzah sung a hiam cih leh tui thawl a langlian dimsak in ah a sin hong sin in ah hong huk kik hi. Tua khit tak ciangin ah 20, 30 bang a pha ding a sang naupangte a banban in ah velsak in ah evaluation weiphansak hi. Comment hong pia un, feedback hong pia un. I tui thawl en un ci-in ah tawlpi khat a velsak khit tak ciangin ah tun gen vo, na muh dan uh gen vo a cih takteh sangnaupang a lang tamzaw in bangci hong gen a hiam cih leh, Sia aw, i tuithawl thun a lang bek dim ci hi. Bangci ei? Lang bek dim ci. Hi maw hi lo? Ahi mah ai ve maw, a lang bek hi thun hi ven. Tua leh a dang a langte ne leh bang a na muhna uh, a dang 20 ten gen vo. Tua 20 teng dingin, Sia aw, i tuithawl thun, i tuisun pen a lang tak dim ci leuleu hi. A khatten bangci? Lang bek ci. A khatten bangci? Lang tak dim hi ci. A kua man zaw? Nang pansan lak dan na kici vo guai. Pawlkhatte adin bek hi a, pawlkhatte adin a tak hi ziau hi. A bek le a tak pen 2020 le kum sungah telsiam ding hi hang. Bek a cite adin lungkim om lo ding, sap om hi den ding. Ahi zongin a tak a cite adingin ah zing i thawh bek zong lungdam ko huai ta. Tua khut i bet theih bek zong nakpi takin Topa min phat huai thei a huai ta hi. Halleluiah. Bek hi nawn lo ding, tak hi ding ci nei guai, khat, nih, thum. Khat vei lai. Pansan i telsiam kul a, kammal zong i telsiam kul ahi. Bek a cite adin ah bek hi den kei ding. Tak a cite adin tua na apartment zong vangam malep hi thei hi. Tua na single housing, tua na inn zong vangam malep hi thei lel hi. Amen. Late siapan a nial pen tua a bek cih pen ahi ve a nial. Amen. A bek cih pen ahi ve a nial. Praise the Lord. Tuni-in ah a nial dan siam ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Topa thakin ah a thuk zaw a zai zaw in ah hong telsak ta hen. Tua hi leh hih pansan, khuavak lamah pansan hong la in, a dim nuntakna lamah pansan hong la in, a bek cih pen nial in ah a tak cih lampang pan pansan hong lak manin bang hong piang a hiam cih leh, denin i sim ahi a neu 5-na ah, ka galte omna mai-ah, galte omna mai cih pen a bek lam hi zaw maw, a tak lam hi zaw? A bek ahi ve maw, a mial lam ahi ve. Hih mah tak a mial sung nangawn ah bangci tun amah pen lau lo, ling lo, patau lo, dipko lo. Dang a bangci tak guai, i puk pen dipdip sa ci ven maw. I puk pen dipdip sa maw. A tak galte omna pen i puk pen dipdip a sa theina mah ahi ve maw. Tua pen Columbus te pau ka ciapteh ahi ve. I puk pen dipdip sa ci. Galte omna i cih pen dipkuat theihna ahi ve, lau theihna ahi ve, a minus lam ahi ve, a negative lam ahi ve, a khuamial lam ahi ve. A kah nading, a dah nading, lunglen nading, lungkim zawh loh nading, patauh nading, tua lam ahi ve. Hih mah ta leh aman pansan lak siam ahih manin, ahih kei leh nial ding le muah ding khen thei ahih manin. Halleluiah. A bek lam peuhmah pen aman muh sawm lo, ngaihsut sawm lo, tua peuhmah zong feel sawm lo hi ta. Amen. Ama emotion sung pan a paikhia, ama upna sung pan paikhia, a khuamuhna pan paikhia ahih manin. Halleluiah. A dim lam, dim, tak dim ei, a tak lampang, a khuavak lampang, lungkimna lungdam lampang aman teel ahih manin, galte om mana mai nangawn ah sabuai phah in ah ankuang lui in ah an hong ne zo hi. Halleluiah. Ka lu sathau nong nilh a, ka hai a dim let hi ci-in ah, tua a dim let taktak nuntakna pen tun teci hong pang hi. Ahi zongin a hai dim let cih nuntakna teci pan theih nadingin tua kikal ah a neu 2-na, 3-na, 4-na, 5-na kikantan phot hi. Tua kuampi sung tengah Late siapan pansan lak dan na na siam ahih manin, a tawpna ka hai a dim let a ci ahi. Topan kum lui kum thak kikhen hunah i haite hong dim letsak ta hen. Tua a dim let nuntakna pen koi pan hong kipan a hiam cih leh, a dim let lungtang pan hong kipan ahi. Topa tawh lungdamna le lungkimna tawh a letkhia tua lungtang panin i kum thak maban hong dim let dinga hong limci mahmah ta ding ahi. Praise the Lord. I tate tawh lungkim theih kisin ding hiam? I nu i pa tawh zong lungkim theih kisin ding hiam? I makaite tawh zong lungkim theih kisin ding hiam? Pawlpi mite tawh zong lungkim theih kisin ding hiam? A na khempeuh ah lungkim theih kisin ding hiam? A bek cih i et tawntung le lungkim om ngei lo ding hi mah taleh, tuni a tak lam pansan a la thei khat adingin galte mai nangawnah ankuang luina hong suak ding ahi. Topan i haite hong dim letsak ta hen. Khai guai, ka hai a dim let hi ci nei guai, khat, nih, thum. Khatvei lai, um takinah. Khatvei lai. Ka hai a dim let hi. Topan kum thak i maban hong limcisak ta hen. Na veina takah hong dim let khiasak ta hen. Tua dim let nuntakna pen lungsim lungkimna, lungdamna tawh a letkhia lungsim hai paninah hong kipankhia ding na hi gige hi. Tua teng khempeuh a cih theihna a khi a tawhtangpi pen bang? a thupatna statement pen ah themkhat i ciah kik kul ding ahi. Tang khatna a kipatna ah, opening statement, a kam honna ah, Topa in tuucin banga kei hong cing ci ahih manin tua teng khempeuh hong piang na hi zaw hi. Amen. Halleluiah. Halleluiah. A dimlet nuntakna i cih pen lungdamna tawh a letkhia lungtang pan hong kipan hi a, a zia tua lungdamna tawh a letkhia nuntakna i cih pen koi mun bekah om a hiam cih leh, Topa pen tuucing banga um ngam a, muang ngam a, ama cih bangbang yes hi lo. Amen. Ama cih bangbang lungkim a, lukun a, lungkim theihna pana hong kipan na hi gige. Ute naute, i khasum tung kinga ding maw, na tuat pha kik dih. Bangzah phei rate na ngah ciangin ah na lungkim sawm a, lungkim cih om thei lo. Sum hau pen i cih pa zong na lungkim, na lungkim maw ci-in ah dong leng lungkim nai lo hong ci ding ahi. En sum haute, tuate, tuate cih eng mahmah, amau zong a hau zaw ding na ut lai uh hi zen hi. Ahi zongin ah tuni-in Topa pen tuucin bangah hong cing, tuucingpa bangah a ngaihsun thei. Ka innkuan hong cing, keimah hong cing, keimah hong kem, ama kepna bangbang lunghei nei lo a, yes ci ni ngei a ci thei lungtangah lungkimna hong om ding ahi. Halleluiah. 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 Topa sung bekah lungkimna om na hi gige. Tuni-in Late siapa'n a dimlet lungtang, lungdamna le lungkimna tawh a letkhia thungaihsutna le thumuhna, tua a kisam lam peuhpeuh nial a, a dim lam zaw pen, a letkhia lam zaw pen a mu thei, a ngaihsun thei, a bek cih peuhmah pen sang loin a tak cih tawh a nungta thei nuntakna. Hih thusim pen Topa in tuucin bangin kei hong cingpa cih statement tawh a kinga na hi gige. Tuni hih teng munah hong kikaikhawm ute naute, kum lui mangpha khakin kum thak ding i kigin laitakin ah, Topa khephungah i nuntaknate ki-ap in ah, Topa aw, 2021 ading ka lungkim loh om kei khatvei beek i cih ding kong zawn nuam ahi. Tua lungkim theih loh lampang pen nial photphot ding hi hang. Sam veng aw, kisam lai ve cih tawh a lungkim theih lo lam pen nial ding hi hang. Amen. Tua tak ciangin ah Topa in i lungsim hai hong dimletsak ding a, tua in i kum thak mabanah i haite hong dimletsak taktak ding ahi. Khai guai na vei na tak hong lamto dih vo. Topa in hih khut hih khete thupha hong piaksak ta hen. Vei leh takah a dim a let dingin ah thupha hong sangsak ta hen. Nidangin ah hih khut in gimpi tawlpi in a thalawh nangawn inn bil cing zo lo ahih leh, kum thakah Topa in hih na khut na khete ama hoihna tawh hong tuamsak ta hen. Vei thupha le tak thupha hong sangsak ta hen. Hih khut na vik simin santuipite kikhen khamin, hih khut na vik simin Jordan gunpi khawl henla, hih khut na vikvikna zui-in theikungte kikhinin mualpite kikhin ziahziah ta hen. Tua pan hih khut na vik tak ciangin inn sungah nek ding dawn ding a kicingin hong tung ta hen. Hih khut na tatsak nak le pawlpi kitangsapnate kihu henla, hih khut hong gamtat nak le i minam adingin ah khamkhop an hong suak ta hen. Tua a kilamto khutte Topa'n thupha hong pia ahih manin mi 5000 bek hi lo ding ahi, mi a tul tampite kivakin 10000 le 20000 nang ading val lai ta hen. Khut bengin ah Topa min phatkhawm ding hi hang. Halleluiah. Topa in tuucin bangin kei hong cingpa hi a, bangmah ka kisam kei ding. Amen. Khai, bangmah ka kisam kei ding, thumvei ci ni guai, khat, nih, thum. Bangmah ka kisam kei, khatvei lai. A tawpna um takin ah bangmah ka kisam kei ding hi. Bangmah ka kisam kei ding cih ciangin ah nialna hi, ute naute, nialna hi. Nang na nial ciang bekin ah nang ading hong tangtung pan ding ahih manin, tuni nial ding na hi. Bang a hiam i nial ding? A bek lam pen nial ding hi hang. A mial lam pen nial ding hi hang. Hong hehsak, hong dahsak, hong lungkimsak lo, hong hagawisak, hong mialsak ngaungaute nial ding hi hang. Amen. Bangmah, bang ci ta, ka kisam kei ding. Tua a kisam lampang pen nial theih kisin ding hi hang. Tuucing muanhuai nei i manin nial ngam ding hi hang. Topa'n thupha hong pia tek ta hen. Khai guai, singlamteh khephuah tuni-in ciah in, eite hai a dimlet theih nadingin ama hai sukhamin singkhuam tung panin kha thupha, taksa thupha hong letkhiasak i Topa khephungah hun zangkhawm ding kong zawn ahi. Tuni-in tua khephungah tu kum sung i lungkim lohnate, i lungdam zawh lohnate, i uplahnate, i muanlahnate, i kahna, i dahnate, i hehkhak mawkmawkte, mi i maisak loh ziauziaute pawl, i phunsat khak, khat le khat i kingawh khak, innkuan sungah nupa kikal ahi zongin a om khempeuh, tua singlamteh khephungah khia ding hang a, singlamteh pan tapkhapna thuakin hong letkhia, Topa hong piak ding tua a let nuntakna pen tawh tuni-in ah inn ciah khawm ding hi hang. Kum thak a ding i kiginna hi ta hen. Kha guai, vekpi nung ding to vo guai. Praise and worship makai te hong pai to ve uh le guai. Pawlpi siapa zong hong pai to hen a guai. Tua guai i sak lam la, Khrih hoihna kei a hi ta i cih pen a senpi dia. Ei, a sa tai le kingah diam uh guai hiah, i media te, PowerPoint te ngah ding maw. Khai tua pen a lem thei le tua Topa min phatna nei ni ah. Mipite zong a mai-ah nong pai nop lam uh kong thei hi. Hong pai lel vo guai, hong pai lel vo. Hong pai un la tuni-in ah Topa kiangah kisungkhia ni. Tu kum sung i lungkim khak lohnate, Topa mahmah i nuak khak khong om zenzen leh, i phutsat khak om khak leh, i lungkim lohnate, i thanemnate tuni Topa kiangah sungkhia in. Topa aw, kum thak 2022 hih cipi-in kei pai nuam lo, ka hai dim letsa in ah 2022 hong manawhsak in ci-in ah ki-ap khawm ding hi. Halleluiah. Ka nei lo, Jesu Khrist hoihna kawmpi. Amah vang a ding. Amen. Yes, aw tu-in zong hoihna ka nei tuan kei. Aw tu-in zong hoihna ka nei. Ka hihna zong mikhial lel ka hi. Ka hihna zong mikhial. Ahi zongin Khrist vang hangin ah mihoih, midik, mikicing hi. Singlamteh khephungah a kidimte a dik nuntakna ngah thei hi. Yeah. Vekpi-in ah. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthona kei a hi ta, a hihna a hong neisak ta, a hong pom ta. Tu-in ah lau, tu-in ah lau ding. Tu-in ah lau ding. Launa om nawn lo, ci ziahziah, ci ziahziah. Khrist hoihna le siangthona. Khrist hoihna le siangthona. Yeah, yeah. Oh. Siangthona hoihna. Siangthona hoihna. Hih zong aman siangtho in. Tua ahih manin lungkim lel in, hong sang in, hong sang lungkim lel in. A hoih pen in a siangtho in hong sang ahih manin lungkim in, lungdam ko lel in. Bang a hiam i lungkim loh nading, ute naute? Yes. Hey. Khrist vangah, Khrist vangah. A hong bawl, a hong bawl. Oh, biakinn khut siangthote lamto in ah Khrist hoihna. Khrist hoihna kei a hi ta, a siangthona kei a hi ta, a hihna a hong neisak, a hong pom ta. Lau ding, lau ding nei nawn lo, nei nawn lo. Tu-in ah lau ding ka nei nawn lo. A huangah muangin ka om. Khrist hoihna le siangthona kei a hi ta. Keimah mah ka ki-et ciang, siangthona, siangthona hoihna ka nei. Hih zong, hih zong amah siangtho in hong sang. Siangtho in ah hong pom ta hi. Manate. Manate ka sem thei ta. A paina ka pai thei ta. Khrist, Khrist, halleluiah. Amah bang a hon bawl, a hon bawl, lungkim lo tang om kei. Lungdam ko ding bek leiba i nei. Lungdam ko ding bek leiba i nei. Kei a ahi ta, a siangthona kei a ahi ta, a hihna Topa ii hoihna kei a hi. Lungkim lohna om kei Topa, nuam ing ci-in ah lungdam ko khawm ni. Kum khat tawntung i gim i tawlna, gim le tawl kisaknate hih munah paikhia ni guai. Yeah, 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 no. Khrih hoihna, na le sianthona. Oh, Khrih hoihna, khatvei lai Khrih hoihna. Na, kei a, Lau ding, lau ding om nawn lo, lungmuang tak, halleluiah. Yeah. Oh, ho, ho. A huang a, huang in ka om. Sianthona, sianthona. I vekpi awte sangkhan lungdam ko thu ngen khawm ni guai. Halleluiah, halleluiah. Yeah. Haramagalaramaga ishalamagalarama ishalamalama. Yeah, yeah. Kikokhia in, tukum sung na kigim le tawl na kisaknate, tukum sung zum le lau na thuakkhaknate, na lungkim khak lohnate Topa khe phawkkhia inla, lungkim lohna om kei Topa, lungkim lohna om kei Topa ci. Halleluiah. Ho, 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 ho. Khrih hoihna, Khrih hoihna, kei a sianthona, ahi ta. Tun lau ding ka nei lo. Yeah, yeah. A huangah muang in lo. Hoihna le sianthona kei a ahi ta. Ka ki-et ciangin sianthona, hoihna ka nei lo. Siangtho in na hong hong ta hi. Khrih hoihna kei a hi ta, a siangthona kei a hi ta, a hoihna Ute naute, 2021 sung tawntunga Topa tungah i lungdam zawh lohna khempeuh nusia ding hi hang. 2021 sung tawntunga i tuahkhak thu, natna ahi zong, haksatna tuamtuam, beidonnate, lunglen khuangaihnate khempeuh Topa min tawh nusia ding hi hang, ute naute. Bang hang hiam cih leh, ute naute, tuate khempeuh a hong zawhpih Jesu ei a hi khin hi. Tua in ah eite lungdamna a bul kihi Topa. Tua Jesu sung bek a lungkimna om hi. Tua Jesu hang bekin a lungdamna kinei thei hi, ute naute. Tua Jesu hang bek tawh mawhmaisakna kinei zo hi, ute naute. Tuni-in i kicinlahna teng khempeuh kum lui ah nusia ding hi hang. Ute naute, tuni-in i Topa mai-ah i ki-apna khempeuh Topan hong za zo hi. Topan hong sang khin hi. Na lunggulhna, ka lunggulhna Topan hong sang khin hi, ute naute. Tua ahih manin lungdam takin, lungkim takin ah i inn ciah ding hang a, lungdam takin ah kum thak na dawn ding hi ta hi hang, ute naute. Halleluiah. Halleluiah. Tua in ah mihing panin ah, mihing lam panin ah eite hih zawh thu hi lo a, i Topa in ah singlamteh tungah hong zawhsaksa thute hang hi, ute naute. Halleluiah. Pa Pasian, nuam ung ei. Tuni na nasempa Sia Thang San tungtawnin ah nong gen nop thu, nong zaksak nop thu, nong hilh nop thu, thu manpha tampi tak zakha ka hih manin ah lungdam ung Topa. A nuntakpih zo ngiat leh Topa Pasian aw, ka hihna bangmah tawh nangmah mai-ah kilui in ah, nangmah hang bekin, nangmah sung bekah lungkim a lungdam zo ngiat in ah, mimal khat ciat hong siam ta in Topa, lungdam ei. A kipat laizang tawh dong nuamte nong zawhpih man lungdam ung Topa. Ka maingat uh zing nitak ciang, thai ciang, thai khat ciang Revival Crusade-te khempeuh zong Topa, Kha Siangtho nangmah ompihna kong muak uh hi Topa. Na nasempa mul kam tungtawnin ah kote kitangsak nangmah kammal thu laigilte hong gingkhiasak ta in. Nuam ung ei Topa. Pawlpi mite zong kim takin ah thathak a lakhawm zo dingin ah Topa aw, lungsim lawp mahmah nang pia in. Pumpi cidam nang pia in. A kidawh nuam ngiat, a kidawh zo ngiat leh tha lakhawm zo ngiat ding Topa nangman hun le nite hong pia in. Ka maingat uh kum thak dawnnate hi zong, kum lui mangpha khaknate hi zongin ah, hun geelnate khempeuh ah nangma hoihna, nangma ompihna hong musak ngiat ta in. Halleluiah, halleluiah. A bei thei lo i Pa Pasian hong itna, hehpihna hi ta leh, a Tapa Jesu Khazih gupkhiatna thupha hi zongin, tuni ciang dong eite hong nusia ngei lo a, eite hong ompih den, eite tha hong pia, eite hong tonpih den Kha Siangtho ompihna thupha in ah, tuni Topa maipha zonga biakbuk siangtho a zuan eite khempeuh tungah tu le a tawntung hong om denden ta hen. Amen.